Ano? Sige, dali. Surprise natin si ate. Tapay ba lang? Happy birthday to you! Happy birthday to you! Dati ha? Oo. Tayo ng iPhone ha? Oo. Dali oh. Wow. Happy birthday wish ko muna. Happy birthday to you. Kanta mo na. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, ate. Wish Oh, ka. wish ko muna. Wish ko muna, wish ko muna. Wish ka muna. Yun, oh, ayan ha, may iPhone ka na ha. Oh. Ano, Sa'yo happy? na yan. Tingin nga. Ha? Sa'yo na yan. Happy? Yay. Tingin. Okay. Tignan mo, tanggalin mo. Oh, yan, may sticker pa ng Apple. Oh. Yeah, pero yan yung pangarap niya siya. Ano sabihin mo kay Daddy? Thank you po. Thank you, Daddy. Oh, thank you rin, mami, siyempre. Sabi mo. Thank you din po, Mami. Thank you, Daddy. Thank you, Tati. Isa tulog-tulog, oh, tong